Social media along Songjapo pu hangjo hangkhai. Seta Angtong Ingti ke Songja Sarpo amatsi kali. Lake Karbi arat aphan kachongthui kachobai abang chot. Sixth Schedule alam thanpo, election thurdunpo. Lata kachepahai thek lapu ta kali. Songja Sarpo lake Songja Sarpo kalilo. Lake Karbi arat abang pachobai abanglo. Netum Sixth Schedule pangtang nangpo. Netum election ta thurthek pu kethurpo. Kethur pen chepahai thek ta kali. Di. J I Kathar amat ta Songja Sarpo kali. Lake inut Kursenem abangphu lo. Lapen Angtong Ingti setame Songja Sarpo kali. Alangli ke inut MAC kilik ahut keremtang abangphu chot. J I Kathar ke candidate apun ta kalilo. Lapen ke alangli ke MP apun ta kalilo. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, The Secret Life. Pini a-video, mate pini alam arjan halabangso topic ke nangtum thumbnail lapen title along ketheklong pen setame chinipo. J I Kathar MP apun kali. Tangte halabangso topic ateng le pini chethan damlonang. Tangte labangso alam arjan kecheng pen le chengnang. Nanglitum kadokave setame chini tahaipo, ba arjulong tahaipo. J I Kathar ke candidate apun kali. Labangso alam menang atum chinilo, lapen apotsi asongja kaprek atum along ta dunlo, ASDC atum along ta chepa-okdunbomlo, lapen BJP atum along ta chepa-okdunbomlo, lapen menang atum asongja po, songja pi, team atum along setame chepa-okdunbomlo. Alam abang ke lalo ruling party, ma independence, ma prekjam prekjam ma party, political party atum along setame chepa-okdunbomlo. Seta pini a-topic abang ke J I Kathar ke candidate apun kali. Ahoklo guys, lake candidate apun kali. Pini nangli ta ningjelo, lapen ke amuka ta ningjelo, lapen neli ta ningjelo, kedamtang an ta neli ta ningjepiklo. Setame nangli ta ningjelo, ningjeje pupun-e. Pi apot ma putangte kedamtang MAC a-election ahut nanglitum kadokave ta chinilo, J I Kathar ke MAC ta chepahaihe. Labangso pen apotsi alangli MP kethurdunji apun ta kali pusi. Lasi dak pen chematha damlo le putangte, ma dak pen lang damlo le putangte, je J I Kathar ke intip ta MAC ta haihepin la. Seta Amarsing Tisso ke alangli ke EM, Revenue, Land and Revenue EM apotsi alangli ke MP kethurdunji apun do lapen auto. Alangli ke kehaitang abang do lapen apotsi laso dak pen step kaprek mate areng kaprek kangtui ta alangli ke pun. Menang atum lapusonsi matha. Setame neli dak kachini dam ateng abang ke lalo. Isi lang dam-etlo le putangte, ilitum Karbi Anglong along ke J I Kathar ke inut candidate. Menang atum dopik lapen ke even neli anta pu, lapen nangli anta pu, lapen amuka atum ta pu, lapen bang atum ta pu. Lapuson kipu atum kedo-o ajoine si pini J I Kathar ke candidate kalidet. Labangso concept abang ke neli kevandet abang ke lalo, J I Kathar aphan isi tongre nangna, athe alanglitum ke opposition party pen an ke alanglitum helo akethe. Mate non ke Congress aphan le lang lam tame lapen ke ASDC lapen ke kaprek kaprek asongja political atum aphan le lang lam tame, non amat kachethang klong ke APHLC pen lapen ke BJP. Lason ni ansi latumsi echetor kubom. Lapen lang damlo le putangte ASDC atum le mai meeting pedunlo le putangte halatum along ke manang chothe police army ta toitelo. Bonta me dak J I Kathar atum latum jongsi meeting conduct lo, APHLC atum jongsi meeting phalo le putangte mate meeting pemanlo le putangte ladak ke police army ke chejok un-e, chepek un-e lo. Athe latum jongsi padere lapen pangtingre pute songja po songja pi atum areng sudari lapen ke jer beng thoji. Labangso concept neli kevan ke lahelo. Prime Minister Narendra Modi alangli menang an BJP hahon lo lapen charilo labangso adet angkangpi aphan, Bharat angkangpi aphan. Alangli ta lapuson lo, je neli puthot a-concept vanpo, neli puthot a-next video bonda ponpo, koson a-step si alangtum bideng ma. Halabangso ahut Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta alangli ke aphrang ke Congress alongsi do. Setame Congress pen alangli a-case setame dopik, kopi pini a-case kepabonthap dopik, neli halabangso concept neli akaprek alongsi, akaprek video si bondapo. Halaso dak, hadak abang ke case ta dopik alangli chevek hup an. Lang damlo le putangte alangli ke si tangka kecho lahai a-case dopik. Setame lahai aron kechinine pen apot alangli chininedetlo. Sonia Gandhi along ta damlo alangli, ne case dopik lasi case nephan nang solve dun nangji, mane pejok dun nangji. Tame alangli damledetlo. Sonia Gandhi abang accept si det amatsi pu BJP nathu nangchevarpet. BJP nathu nangchevardet pen abang ke alangli ke a-case amatsi avedetlo. Jo lapusonsi BJP atum ke kiru. Komat ma halabangso abang aphan ke jerbeng chekji. Lapen a-case ta pado-oji. BJP atum a-ruling ahut ke. Lapen laso monit jongsi ijer pen ako lailo pu nangle laphan ke monit paman vekji. Lapen ako monit pemanpo. Lapen ako ale pave thudetji. Lapu jat a-systematic si BJP atum ke. Lapuson athak chematha damlo pu nangte mate matha damlo lapen lang damlo pu nangte APHLC atum aphan setame lapuson athak si keklem. Lapen ASDC atum aphan lang damlo pu nangte alangtum meeting ko-an mai pati hadak police army atoi telo. Lapen ke hadak komane atum independent atum do pu nangte hadak ta do tame hadak ta meeting do setame hadak ta police army ta avelo. Congress atum le do seta police army avelo. Setame APHLC along le pu nangte police army kedo veklo. Athe latum aphan ko-an lo 8 hours ma 12 hours an bak le meeting dolo le pu nangte latum ke areng so vekpo. Lapen latum asan chom jongsi kache ka-protest lo, ison bak ka-protest lo le pu nangte latum aphan ke areng so vekpo lapen ke hem kangsam reng vekpo. Lapu jat jo. Lasi isi lang damlo le pu nangte isi non neli a-topic kevan abang ke lalo J.I. Kathar ke MP apun kali. Pi apotsi neli pu ma le pu nangte menang an ahut lapuson lo. J.I. Kathar election thurji pu alangli halaso pen ta vangbom, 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 vangbomsi APHLC a-founder, Karbi Anglong APHLC a-founder ke alangli ma. Alo, ada second founder lo, first founder neli concept kaprek nangthan ponpo. Tame alangli ta inut lo APHLC pen leaders ke, top leader ke alangli lo. Apotsi alangli non alangli mentu ephong aningkan ta kedamtang aningkan ta MLA ta thurdunlo hala ta rente, MAC ta thurdunlo alangli ta rente. Lasi menang an atum pulo je J.I. Kathar ke candidate apun ta kalilo, lapen ke alangli ke MP apun ta kalilo. Pi aphansi neli pudam ma le pu nangte monit atum kematha lapuson. Je emethang pen chechininepo, matha dam krangkrangpo, ningje plungplung, ningje dakdak, lapusonsi dobom. Menang atum ke la candidate kali pu pen ajok, MP apun ta kali pu pen ajok protest ta protest ilo, oh sorry, campaign ta dam ilo, lapen ke alam ta than damlo, lapensi menang atum ke voters atum ke chinine manghupo, alangli BJP atum bujok ati. Lapuson dopiklo, lapen theklongpiklo, lapen chinidunpiklo. Setame non isi lang damlo le pu tangte BJP atum chetherak chet nangji, pi apot ma le pu tangte alanglitum jongsi isi a-rule and regulation selamlo mate bondalo le pu tangte, alanglitum ta isi equal rights ke mati, athe Indian ke lake democracy lapen democratic. Laso aron pensi dam nangji, laso aron pen dam nangji pulo tangte isivet equal. Police army ketoi setame ASDC atum ta toi nangpo lapen ke pu CASCOM atum ta toi nangpo ma independent aje political party atum nang setame latum ke kanghon pangman nangpo. Isi ruling party lo le pu tangte pi apot ma pu tangte neli pudam abang ke la APHLC atum nathulo le pu tangte ketoi pangrum muchot, lapen areng pasu bisi muchot titi. Lasi neli kipudam abang lalo, J.I. Kathar ke candidate lapen ke MP apun kali pu neli kipudam abang ke. Menang atum kipu do. Je J.I. Kathar jongsi inut MP thurji pu tangte alangli aphrangsi MAC chepahaidet tha. An pen le MP thurlo. MAC haihe le pu tangte candidate apun kalilo. Lapen ke alangli ke MP apun kalilo. Lang damlo le pu tangte ili ke chokpiklo. Athe alangli ke haihepin lang. Lapen ke alangli ke tip ta voters mate vote election hailo pu pipin lang. Tame chesong ke chesong arelo, chesong ke chesong arelo, bor-i arelo, hai chichaji monit, hai chichaji monit, haidetji monit. Setame ilitum chematha damsi nang. Labangso alun asapso arjutha nanglitum. Nang keklem aluti akrong, netum aphan ta kengkam pachejor. So guys, nanglitum non labangso alun arjupon longlo. Hala dak ke lapu helo. Nang ke athengpi arong abin si netum chete binbom. Lasi ladak pen matha damlo pu tangte isi mekrik loprup. Neli ta aphrang ke J.I. Kathar ke candidate kali lapen ke alangli ke MP apun kali pu kipudun per abang. Pi apot ma le pu tangte chinine ahut ke. Setame neli kani kamatha dam ateng pulo tangte ilitum chokchepik. Pi apot ma pu tangte hala lang damlo le pu tangte isi athengpi arong abin jongsi ipai ipu atum nang-ik tanglo pu tangte halabangso athengpi abin ke itum dolongji. Halabangso athengpi abin itum dolongji, lapen halaso ahut itum isomar atum nangchethan nangji. Lake nangphu nangphi atum si nang-ik tanglo. Ma ilitum ahem, ilitum ahem. La, ilitum ahem ipei ipo atum jongsi ikimpi tanglo pi pu tangte, ilitum lake ipei ipo ikimpi ahem lo. Ibong atum aphanta chethan longpo, lapen isopo atum aphan chethan longpo, nangphu nangphi ikim ahem lo. An kedo pilo. Lapuson thakthak si chematha damlo pu tangte, ilitum Karbi Anglong arat atum chematha damlo pu tangte, chini-ik tha. Thengpi arong abin kedo longlok ason thakthak itum kachikimo, akeme si kachikimo. Pu pai jongsi thengpi arong ta e-e pu tangte itum barla apor la-an arni keso kaphang-ok apot itum do thai pensi chematha dam tha don mari itum. Pini nangli lapen neli jongsi, ilitum jongsi dak Karbi Anglong aphan J I Kathar ke inut MP apun kali ningje bom pu tangte, nangli lapen neli ke inut monit apun kali lapen Karbi apun kali. Ahok lo don mari itum. Kachobai be. Athe ili langdamlo pu tangte akethek lapen akere si chekrong. Je ne kethekpiklo, ne kerepiklo. Athe ne ke BJP along leaders lo, top leaders lo, lapusi ne ke tangka dopik lapen ke tangka ajoine pen ne pilo nang plung plung ji pilo. Nangtum APHLC dunji dun non, dunde dunde non setame ne tangka pen nangphan nangthoklo pu tangte nang tangka ajoine pen nang ke bangchu. Orunodoi pen bailo pu tangte Orunodoi pen nang bangchu. Okay, choklo, nang thekpiklo, mepiklo, arepiklo. Ne nang chorolo. Ahok lo nang, nang choropiklo, nang lapuson tangka ke-ong pen lapen chepaplang thek pen lapu planglo melo, ne nang choro parpiklo. Keduk kelak atum aphan nang raplo, rap thek. Setame chematha non. Mo arnisi itum kedo apirthe Karbi Anglong ru rai ahut, me chodet ahut ke nangli konatlo kekarpo? Bang ahem si kaji ma? Karbi Anglong si me kecholo pu tangte, Karbi Anglong si me kecholo pu tangte, nangli Karbi Anglong pen bahara ke nangli nohok ta kap thai ave. Bang anatthu le kaji, bang nangthupetpo. Matha non, matha non, don marli atum. Ilitum kadokave setame dotpen ke chonam hur, lapen sabun ke chonam hur. Dotpen namlo pu tangte student atum setame tok paprangji ho. Sahi do ma ave ma, akhor do ma ave ma, blue pen ma, black pen ma, ma red pen ma. Lapen sabun kachonam atum tame, korjang atum setame shampoo ta Sunsilk ma, Clinic Plus ma, ma ekjam program ho shampoo tame dopik. Setame chonamji. Sekai isivet ajoine, sekai hinivet ajoine setame, lake angnim heno ho. Mahajon, hala nangpachon tha, hala nangpachon tha, hapu nangpachon tha. Laso kolom ke heno ho. Asahi ave, asahi ave. Laso sabun ke angnim meme ho. Mahajon aphan aning pasiksak la. Malom sovet aphan, lapen sika kep aphan ta, lapen shampoo ke sika hini aphan. Setame laphan anta itum aning chepasiksak. Setame dak pen chini-ik tha a-concept abang. Ilitum sika isi lapen sika hini lapen sika pho lapen sika kep adotpen kenam, ili kulat ahemphu aphan aning kepathi aparte, nang methang aphan chematha tha lapen emethang aphan chematha sinang. Pini nangli lapen neli chematha sinang labangso Karbi Anglong aphan. Nangli pen neli jongsi mathathe pute mat si matha bang. Nangli pen neli helo labangso Karbi Anglong a-Karbi ke, lapen a-tribal ke, nangli pen neli helo. Langdamlo pu tangte, ili chematha damlo pu tangte, halabangso dotpen kenam pen ili mahajon aphan mate kulat ahemphu aphan aning kepathi, itum kepathi chot, itum henopik. Pi apot ma pu tangte itum aphan campaigns kevang ahut, top leaders atum kevang ahut, ma a-candidate kevang ahut, MP atum lapusonsi vote nangkachohang ahut, ili chinidunde, alam arjudun haihe pute, kopi ale dolang, kopi ale dolang. Je sir, ne keduk kesung ahut nang nephan nangrapji ma? Ne hem kirup rai ahut nang nephan tim nangdip unji ma? Nang ne kedukdet, ne kesodet ahut, ma ne hem asor, ma ne piso, ne so, kadokave latum kesodet ahut nang lang ejoi nangpidun unji ma? La arjudun hai nangji. La arjudun haihe si non bang kulat ahemphu aphan sika kep ajoine pensi, thangta kali ajoine pensi kulat ahemphu aphan aning pathi. Lapuson pulo tangte ilitum amethang masi kechokche, lapen ilitum amethang masi kok chethan si cheman. Lasi pini Karbi Anglong arat atum matha. J I Kathar candidate apun kali pu neli kipudam ke, J I Kathar jongsi candidate apun kali lapen alangli MP apun kali pulo tangte, nangli inut a-Karbi apun kalilo, lapen neli inut a-Karbi apun kalilo. Matha non, Karbi neli helo, lapen Karbi nangli helo, tribals neli helo, tribals ilitum helo, lapen nanglitum helo. Matha peme non. Menang an atum ke social media pen video chebonda thekthe ajoine si chebondadedetlo. Setame bonda thek atum bonda non, chonghu nangnelo, phere nangnelo, tangka itum aphan, ikep, itum aphan si tangka ke nang arbak cheklo. Setame itum abang tangka arbak bera, tangka aphan lora, ilitum tangka humhe ra aphrangsi ilitum ahem chikimdet sinang. Aphrangsi ilitum ahem jongsi itum chikimdetlo le putangte hala dak kedo rengmesenji, halabangso ahem abang itum chikimdet sinang. Halabangso ahemprek abang itum chepalonglok sinang. Anlo le putangte ili kejui kedo kedam ining kehang aling dolongpo, thaklongpo. Tangte mathalo, J.I. Kathar ke MP apung kali. Tangte nangli ke Karbi apung kalidetlo ma? Nangli ke hemprek kevanji apung kalidet. J.I. Kathar jongsi candidate apunlo le putangte nangli ta candidate apun. J.I. Kathar jongsi candidate apun kali le putangte nangli, neli candidate apun kalilo. Lapen ke inut a-voters ajakong ko-an the ma, nangli labangso video description along lang namot, hadak link dolo, nangli theklam longpo. Voters atum ko-an ajakong the, haladak lang namot. Tangte neli nanglitum aphan kachiningri abang ke lahelo, nanglitum ta matha-ikri lapen phereri, aje son setame mathari phereri, dothipnon APHLC aphan le non adi bahai dona. Menang atum nang matha thai je Justin Tokbi ke alangli ke BJP nathudunde si APHLC nathu J.I. Kathar pen chingkidamlo, chingkidam joijoilo, tangka vandet. Amatsi laso tangka pensi alangli ke legi oilo puta. Na, na, baba, na, na. Neli tangka en-e pinlang madu asong atum dam ta. BJP, ako neli jongsi tangka enji putangte neli BJP atum si dunji. Halatum si poisa ke-ong chotlang. Bonta me mathanon. Ilitum Karbi Anglong along komane a-hero abangsi, komane akangtang abang anokbe abangsi, komat aphan nangcheteng biduji pu. Pini kachetengji abang nangri munjong. Lapensi cheteng chot. Pini kachedan unji anok, achir, acho, anopak. La isi pensi nangri chedan un. Lasi pini neli kachiningri abang ke lahelo. Dot pen si kakep ajoine pen kulat aphan aning thiri. Bonta me nangli voters ajakong an the ma, lasi chininon, nangli voters ajakong the. Lake non election apor ke lake equally, lake equal right. Democracy ateng pulo tangte. Democracy kopima le putangte neli mo next a-video ahut nangthanpo. Lapen next video kaponta ahut nangtum labangso description along a-link setame nanglitum long. Tangte pini a-video mate pini alam arjan ke neli nangtum aphan lapu-an si ingtonpon-ikoklo, kadokave aphan setame dome thakme, kurvangthu.